In this lesson, we will listen to one simple story in French with translations. Then we will listen to this story faster and without translation. Le vieux sultan. Old Sultan. Un fermier avait un chien fidèle nommé Sultan. A farmer had a faithful dog named Sultan. Sultan a vieilli, il a perdu ses dents Sultan grew old, lost his teeth, et il ne pouvait plus mordre correctement. and could no longer bite properly. Le fermier, pensant qu'il n'était plus utile, a dit à sa femme The farmer, thinking he was no longer useful, said to his wife, « Demain, je vais tirer sur vieux Sultan. Tomorrow I will shoot old Sultan. Il est devenu inutile. » He has become useless. Sa femme, qui avait pitié de l'animal fidèle, a demandé His wife, who felt sorry for the loyal animal, asked, « Il nous a servi pendant si longtemps. He has served us for so long. On peut le garder, non ? Can we keep him, right? N'importe quoi !» a répondu le fermier. Nonsense, replied the farmer. Il n'a plus de dents He no longer has teeth, et aucun voleur n'a peur de lui. and no thief is afraid of him. Il a mangé sa part de nourriture. He has eaten his share of food. Il est temps qu'il parte. It is time for him to go. Sultan, qui a entendu cela, a eu le cœur brisé. Sultan, who heard this, was heartbroken. Il est allé voir son ami, le loup, dans la forêt, He went to see his friend, the wolf, in the forest, et lui a raconté son désespoir. and told him of his despair. Ne t'inquiète pas, a rassuré le loup. Don't worry, reassured the wolf. J'ai un plan. I have a plan. Demain, ton maître et sa femme vont emmener leur enfant dans le champ pour faire du foin. Tomorrow your master and his wife will take their child to the field to make hay. Ils vont laisser l'enfant sous une haie. They will leave the child under a hedge. Tu vas te coucher là, en faisant semblant de le garder. You will lie there, pretending to guard him. Je vais prendre l'enfant et tu vas me courir après en faisant semblant de le sauver. I will take the child, and you will run after me, pretending to save him. Ils vont être très reconnaissants. Ils ne te feront jamais de mal. They will be very grateful. They will never harm you. Le plan a fonctionné parfaitement. The plan worked perfectly. Le fermier qui a vu l'attaque du loup et le sauvetage de Sultan The farmer, who saw the wolf's attack and Sultan's rescue, a été très content. was very pleased. Il a promis de s'occuper de Sultan pour toujours. He promised to take care of Sultan forever. Va, femme, a-t-il dit, fais une soupe de pain molle pour Sultan. Go, wife, he said. Make some soft bread soup for Sultan, Et apporte mon oreiller pour qu'il se repose. and bring my pillow so he can rest. Sultan a vécu confortablement après cela. Sultan lived comfortably after that. Plus tard, le loup est venu le voir, Later, the wolf came to see him, content que tout se soit bien passé. happy that everything had gone well. Mais ami, a-t-il proposé, But friend, he suggested, ferme les yeux si je prends un mouton de temps en temps. turn a blind eye if I take a sheep from time to time. Je ne peux pas trahir mon maître, a répondu Sultan. I cannot betray my master, replied Sultan. Je reste loyal. I remain loyal. Le loup, qui ne croyait pas à la résolution de Sultan,
The wolf, who did not believe Sultan's resolve, a essayé de voler un mouton cette nuit-là. tried to steal a sheep that night. Mais Sultan avait prévenu son maître, But Sultan had warned his master, qui a attrapé le loup et l'a frappé. who caught the wolf and hit him. Le loup s'est enfui en jurant de se venger. The wolf ran away, swearing revenge. Le lendemain matin, le loup a envoyé un sanglier The next morning, the wolf sent a wild boar pour défier Sultan à un combat dans la forêt. to challenge Sultan to a fight in the forest. Sultan, qui n'a pas trouvé d'allié sauf un chat à 3 pattes, Sultan, who found no ally except a three-legged cat, a accepté à contre-cœur. reluctantly agreed. Quand ils sont arrivés à l'endroit désigné, When they arrived at the designated spot, le chat, qui boitait et tenait sa queue en l'air, the cat, limping and holding its tail high, ressemblait à quelqu'un qui portait une épée pour le loup et le sanglier. looked like someone carrying a sword to the wolf and the boar. Ils ont aussi pensé que le chat ramassait des pierres pour les jeter. They also thought the cat was picking up stones to throw Quand il sautait sur ses 3 pattes, as it jumped on its 3 legs. terrifié, le sanglier s'est caché dans les buissons Terrified, the boar hid in the bushes, et le loup est monté dans un arbre. and the wolf climbed a tree. Sultan et le chat, qui ne comprenaient pas pourquoi il n'était pas là, Sultan and the cat, who did not understand why they were not there, ont cherché autour. looked around. Le sanglier, qui ne se cachait pas bien, The boar, who was not hiding well, a montré une oreille. showed an ear. Le chat, qui a pensé que c'était une souris, The cat, thinking it was a mouse, a sauté et a mordu l'oreille. jumped and bit the ear. Le sanglier a crié et s'est enfui, en disant The boar screamed and ran away, saying, « Le coupable est dans l'arbre. The culprit is in the tree. » Le chien et le chat ont regardé en haut et ont vu le loup honteux. The dog and the cat looked up and saw the ashamed wolf. Comprenant que leur peur n'avait pas de sens, Realizing that their fear was unfounded, le loup a fait la paix avec Sultan. the wolf made peace with Sultan. Now we will listen to the story with subtitles and a little faster. Le vieux sultan. Un fermier avait un chien fidèle nommé Sultan. Sultan a vieilli, il a perdu ses dents et il ne pouvait plus mordre correctement. Le fermier, pensant qu'il n'était plus utile, a dit à sa femme « Demain, je vais tirer sur vieux sultan. Il est devenu inutile. » Sa femme, qui avait pitié de l'animal fidèle, a demandé « Il nous a servi pendant si longtemps. On peut le garder, non ?»« N'importe quoi !» a répondu le fermier. « Il n'a plus de dents et aucun voleur n'a peur de lui. Il a mangé sa part de nourriture. Il est temps qu'il parte. » Sultan, qui a entendu cela, a eu le cœur brisé. Il est allé voir son ami, le loup, dans la forêt, et lui a raconté son désespoir. « Ne t'inquiète pas, » a rassuré le loup. « J'ai un plan. Demain, ton maître et sa femme vont emmener leur enfant dans le champ pour faire du foin. Ils vont laisser l'enfant sous une haie. Tu vas te coucher là, en faisant semblant de le garder. Je vais prendre l'enfant et tu vas me courir après en faisant semblant de le sauver. Ils vont être très reconnaissants, ils ne te feront jamais de mal. » Le plan a fonctionné parfaitement. Le fermier, qui a vu l'attaque
du loup et le sauvetage de Sultan, a été très content. Il a promis de s'occuper de Sultan pour toujours. « Va, femme, a-t-il dit, fais une soupe de pain molle pour Sultan et apporte mon oreiller pour qu'il se repose. » Sultan a vécu confortablement après cela. Plus tard, le loup est venu le voir, content que tout se soit bien passé. « Mais ami, a-t-il proposé, ferme les yeux si je prends un mouton de temps en temps. »« Je ne peux pas trahir mon maître, » a répondu Sultan. « Je reste loyal. » Le loup, qui ne croyait pas à la résolution de Sultan, a essayé de voler un mouton cette nuit-là. Mais Sultan avait prévenu son maître, qui a attrapé le loup et l'a frappé. Le loup s'est enfui en jurant de se venger. Le lendemain matin, le loup a envoyé un sanglier pour défier Sultan à un combat dans la forêt. Sultan, qui n'a pas trouvé d'allié sauf un chat à 3 pattes, a accepté à contre-cœur. Quand ils sont arrivés à l'endroit désigné, le chat, qui boitait et tenait sa queue en l'air, ressemblait à quelqu'un qui portait une épée pour le loup et le sanglier. Ils ont aussi pensé que le chat ramassait des pierres pour les jeter, quand il sautait sur ses 3 pattes. Terrifié, le sanglier s'est caché dans les buissons, et le loup est monté dans un arbre. Sultan et le chat, qui ne comprenaient pas pourquoi il n'était pas là, ont cherché autour. Le sanglier, qui ne se cachait pas bien, a montré une oreille. Le chat, qui a pensé que c'était une souris, a sauté et a mordu l'oreille. Le sanglier a crié et s'est enfui, en disant « Le coupable est dans l'arbre ». Le chien et le chat ont regardé en haut et ont vu le loup honteux. Comprenant que leur peur n'avait pas de sens, le loup a fait la paix avec Sultan